Täna jagan seda sõna, mida ikka issanda ees olles saan. Ja eks minugi mõtted on üsna sarnased eelnevale tunnistusele, et koos Jumalaga on tegelikult kõik võimalik. Sest meie issand Jeesus Kristus, kui ta oli kõik nagu teinud siin maa peal, peale oma ülestõusmist, kui ta ilmus oma õpilastele, siis ta ütles väga olulise asja, see on Mattiuse evangeeliumi täiesti lõpus, sest et vaata, siis oli võit ju tegelikult ristil saavutatud ja kõik oli nagu kehtimas juba ja 28:18 on öeldud, et Jeesus astus nende juurde ja kõneles neile, minule on antud kõik meelevald taevas ja maa peal. Ja see lõpeb veel selle tõotusega, et vaata, ma olen iga päev teie juures. Kui on kõik meelevald, siis on kõik meelevald. Vaata, minu mõtted nagu said sellest nagu alguse, et vaata, siin maailmas juhtub väga palju erinevaid asju. Ja põhimõtteliselt ma ütlen teile ka, ma usun, et see väga palju võib-olla segama ei jää, et mida ma nagu siin jälgisin. Ja ma jälgin praegusel hetkel ka ühte asja veel kohe. Ma teen ilma teate lahti. Ja sest, et küsimus on nagu selles, et homsele päevale on põhimõtteliselt on antud üsna suur, ütleme, vihmakogus tegelikult Võru jaoks. Vahepeal oli see 97 millimeetrit, praegusel hetkel on 72, see kõigub, see vahepeal oli 27 ja vaata, eks ilma teada käib praegusel hetkel nii palju nende, ütleme, tehnika kaudu, et igasugused need radarid ja andurid ja kuskil mõõdavad ja arvutid kokku rehkendavad ja vaatavad nende pilvede liikumist ja suunda ja prognoosivad ja nii, et igal juhul juba täna õhtul, ütleme, hakkab vihmasadu pihta ja kestab kogu öö ja ütleme, et ja üsna suur kogus. No küsimus on selles, et sellised kogused juba hakkavad uputama. Ja lihtsalt ütlen puht praktiliselt, et meilgi on osa maja vundamenti on olematu peaaegu maja maa peal, et kui uputab, siis on niimoodi, et ikka üsna tõenäoline, et hoopis vesi tuub tuppa, sest et kui vundamentil kõrgust ei ole. Ja sellepärast lihtsalt mõtted on olnud nagu sellise asja juures. Ja eile ma võtsin üsna pika aja tegelikult selleks, et kus ma lugesin ka piiblit, puhkasin ja lugesin piiblit, oli selline päev, mul oli selline tore laste festival eile. Ja lihtsalt niisugune jumal lapse festival. Tegin seda nagu väga paljuski nagu just ise oma ette. Ja ma lugesin tegelikult jumala sõnast, ütleme, palju asju välja, mida jumal just on tegemas ka kõigi nende loodusjõudude kaudu. Ja põhimõtteliselt on nii, et ega ma kaugemale ei jõudnud, kus ma nüüd oma usus olen, on kõige rohkem on see, et täna julgen nagu paluda, et palume meie isa palvet ja nähtavasti teeme seda jutluse keskel veel ühes koos, et palume, et Jumala tahtmine sünniks. Sest et vaata, Jumala sõna ütleb ühte asja, et ta annab vahest vihmana põnnistusena, vahest annab ta vitsana. Aga vaata, kui meie taevane isa otsustab, et ta on või vitsa anda, aga miks me siis vastu ajame? Seda teab ju seda, et seda on ju vaja siis. Et see tuleb kasuks, sest et ütleme, et nii nagu meile õpetuse sõnades on õpetatud, et kui sa ei karista oma last, siis sa vihkad teda ja soovita surma. Ja sellepärast on see nii, et see kõik tegelikult, mida Jumal on tegemas, see on hea, sest meil ongi hea Jumal. Ja sellepärast ja kõige oma vitsadega koos, mida ta ka samamoodi omab, on ta igal juhul on väga, väga hea Jumal. Ja nüüd ongi niimoodi, et tänane sõnum on see, et ma tahaksin nagu meid kõiki viie selle koha peale, et me väga usaldaksime tegelikult Jumalat. Et me ei pahandaks Jumala peale, kui ta vits annab ja oleksime väga tänulikud ka kõige eest, isegi ka karistuse eest ja kõige selle eest, mida ta lubab meile elus tulla. Ja oleksime tänulikud muidugi siis ka, seal vahest unustame ära, kui hästi on, et ega siis alati ei tule nagu meelde tänadagi, sest võtame ju üsna loomulikult seda. Ja sellepärast kallid, sain nagu selle vastuse kohe, kui hakkasin nagu niimoodi issandes olema, et kõik, mis iganes sünnib siin selles maailmas, neid asju luban mina. Luban Ameerikas, luban Venemal, luban Võrus, lubatakse sinu ja minu elus. Et kõik need asjad, mida me kogeme, tegelikult on niimoodi, et me ei saa ütelda seda, et vaenlane sai ilma Jumala lubamata. Sest et ta Jumal saab alati tegelikult takistada. Aga kui ta ei takista, siis tähendab, oli ka selleks, oli teatud põhjus oli tegelikult olemas. Ja sellepärast lihtsalt tuleb siin arvata seda, et alati kõigis olukordades on Jumalal ikkagi hea plaan. Jumal lubab meil vahest oma näppe kõrvetada ja selleks, et me õpiksime. Sest et ega, kui lapsed on väiksed, ega need kuumad asjade katsumine on niimoodi, et vahest võid keelata, aga lihtsam on see, kui ta korra natuke ära katsub, siis ta juba ise teinekord teab, et ei tasu katsuda. Sest et jutt on jutt, aga kogemus on kogemus. Ja sellepärast nii ta on.
ja nüüd on nii, et mille järgi Jumal selle kõik selle nagu välja rehkendab. See on, noh, ütleme niimoodi, ma sain ühel päeval aru, et lapselapsed ei saa aru, noh, et läksid poodi, mõtlesin, kas te rehkendad oskate, mis asi see on, et nad seda arvutamiste matemaatikat nimetavad teistmoodi nähtavasti koolis. Ja siis aga kuidas nüüd Jumal välja rehkendab seda, et mida meile teha, mida meile võrus teha, mida sinu ja minu elus teha, mida lubada, millega õnnistada, kus pidureid panna. See on tegelikult väga peenikene matemaatika. No see on kõrgemast kõrgem matemaatika. Meie osa oma matemaatikat nimetame seda, et nüüd on kõrgem matemaatika, kui oled seal kuskil ülikoolis, oled õppimas. Aga Jumal oma on veel kõrgem. Sest et vaata, ta arvestab seda, näiteks, et mis võrus sünnib, ta arvestab seda kõike kokku kõigi inimeste pealt. Ja meie võime siin pingutada ja mõelda ja olla ja on väga õige, et me oleme Jumala ees ja oleme otsimas ta palet ja armu palumas ja kõike, aga ühte kokku tegelikult sünnivad need asjad kõigest sellest, mis meil siin on. Ja sellepärast on see nii, et kui sa natukese mõtled, et mis meil siin on, siis meil on mõndagi, mis meil siin on. Ja sellepärast on niimoodi, et Jumal ei kõnele ainult mitte meiega, vaid ta kõneleb kõigiga, kes siin on. Kes siin on, ütleme, kui võtame Võru piirid, siis on siin kaugelt tulnud inimesi, siin on igasugu inimesi, kes on antud hetkel, on siin ja Jumalal on õigus kõikidega rääkida, sest ta oskab kõiki keeli ja tal ei ole mitte mingisuguseid probleeme selles asjas. Ja sellepärast tema sünteesib nagu selle tulemuse nagu sellisel moel, mida on just siia ja sellesse paika vaja. Õigete, ütleme, mõju on tegelikult väga tugev, mida me Jumala sõnast näeme. Kui on näiteks Soodomas 10 õiget, siis linn jääks hävitamata. On ja see on täiesti Jumala tõotus ja ei ole vaja rohkem kui 10 ja sellest oleks piisanud. Ja sellepärast kallid nii see on, et meil õigetena on tegelikult on selline erikaal. Põhimõtteliselt on see niimoodi, et meie erikaal peab olema raske. Korintuse kirjas seal 3. peatükis 12 salm. Kirjutab, apostel Paulus kirjutab, et kuidas me ehitame, et mõni ehitab kullast hõbedast, aga teine teeb õlgedest või entjast või puidust. Ja erikaalud on erinevad ja tules vastupidamine on ka täiesti tegelikult on erinev. Ja sellepärast kallid, põhimõtteliselt meie vajame seda, et meil oleks kaalu. Mis meile annab kaalu? Meile annab kaalu, annab tegelikult Jumala au, mitte miski muu asi. Sinu kohal nähakse Jumala au. See on Jesaja raamatu 60. peatüki 2. salm. Ja kallid Jumala rahvas, kogudus peab olema selline, kus on näha Jumala au. See toob tegelikult kaalu. See toob sellise, noh, ütleme, mingisuguse väga kindla, nagu, noh, ütleme, Uus Testament ütleb, et tõe sammas on. Tõuse paista, sest sinu valgus tuleb, issand au ilgus koidab sinu kohal. Sest vaata, pimedus katab maad ja pilkane pimedus rahvaid. Aga sinu kohal koidab issand ja sinu kohal nähakse tema auilgust. Ja rahvad tulevad tegelikult sinu valguse juurde. No see on öeldud kord juba siis Jerusalema kohta ja Iisraeli kohta. Aga põhimõtteliselt on see nii, et see olukord on samasugune siin selles maailmas. Ja sellepärast kallid, nii tähtis on see, et me omaksime seda kaalu. Seda, mida me just saame tegelikult Jumala käest. Jumala au see kavood, see sõna, noh, ütleme, heebrea keeles tähendab raskust kaalu, ta tähendab rikkust, ta tähendab au suursugusest, ta tähendab ka kiitust ja ülistust. No ütleme, et seda kõike me täna paljuski juba tegime, eks, kui hakkame mõtlema seda, et see kuulub nagu selle asja juurde. Ja nii, et kiitus Jumalale. Poliitikutel on omad kaalud ka ja need on ka tegelikult on niimoodi, et põhimõtteliselt on ka nii, kuidas Jumal kellegile lubab. Ja väga huvitav on siin selles maailmas jälgida. Teate, kuidas me leiame üles eriti kaalukad poliitikud. Me leiame üles eriti ka kaalukad poliitikud siis, kui me näeme, et kelle vastu tehakse kambakat. No ütleme mõnda, ma ütlen nimepidi, ütleme, et Savisaar on juba igaviku läinud, ütleme tema, siis ega tema vastu pidi ikka päris kambakat tegema. Terve riigikogu või teised erakondud, ei, me ei teega koos tööd ei tee. Ja siis mul kohe selge, tähendab, mehe kaal on nii suur, et kõik peavad teise kaalu poole peale ronima, et koos talle midagi ära teha. Ja lihtsalt antakse välja. Ja nüüd annan sulle lihtsalt mõttekoha, saa nüüd aru, mis siin selles maailmas toimub. Kes on kaalukas, kelle vastu kõik lähevad, see on kaalukas. Ja sellepärast on see nii lihtne välja rehkendada. Aga kust kohast kaalu saad? Kaalu saad Jumala käest. Ja see ei ole tegelikult keeruline. Ja see, et tegelikult see maailm annab nii kergesti tegelikult selle välja.
Jeesus tuli siia sellesse maailma ja kõik olid lõpuks ta vastu. Tähendab, Kaal tuli siia sellesse maailma. Kõik karjuvad, lööme ristida, et saaksime temast lahti. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, selle vastu, kus on tegelikult Jumala au, selle vastu, kus on Kaalu, selle vastu tegelikult tuleb see maailm sageli, sest selle maailma vürste älestab seda, sest kuule, meil on vaja see olukord ära lahendada. Et praegusel hetkel on Jumal siin meid segamas. Aga kiitus Jumalale, et täna meie võime õppida. Ja nüüd mina ütlen sedasi, kus sa näed Jumala au? Ära seal vastu pane, sest et vaata, see on Jumalale vastu panemine. Kui sa näed kuskil koguduses Jumalana au, kui sa näed inimese peal Jumala au, kui sa näed poliitikute peal seda Jumala au, siis on meie asi on tegelikult käituda nii, et austame hoopis seda Jumala valikut ja seda, mida ta on tegelikult andnud. Ja sellepärast lihtsalt see hoiatus selle koha pealt. Vaata, Joosep, kes Vanatestamendi Joosep, kes oli eks vanglas, ühel päeval ta võidab tegelikult Vaarao ühe hetkega ära. Lihtsalt on niimoodi, et esimene kohtumine, räägitakse ühte unenägu sirgeks, et kuidas need asjad seal on ja Vaaro ütleb sedasi, kuule, kogu Egiptuse valitsemine sinu kätte, ainult anna mulle soe koht, et ma ikkagi oleksin sinust kõrgemal ja et ma tahan olla siin, aga ma tegelikult annan kõik sinu kätte, et sa hakkad siin korraldama. Ja mille pärast ta seda tegi? Sellepärast, et ta nägi Jumala au. Ta nägi seda tarkustust, et ei ole targemat ja sellepärast me praegusel hetkel lihtsalt lahendame selle Egiptuse olukorra selliselt, sina hakkad juhtima. Ja nii ta on. Nüüd on niimoodi, et Jumal annab neid meelevaldasid poliitikutele, Jumal annab ja võtab neid asju ka. Kui Iisraeli riik ühel päeval on jagunemas, siis on, see on väga niisugune ehe näide. Seal on siis, ütleme, see Rehabeam, kes oli siis selle Juuda poole peal ja Jerobeam, kes sai Iisraeli poole kuningaks. Siis on niimoodi, et me näeme, et ühel hetkel on niimoodi, et Jumal otsustab, et ta võtab, ütleme, Juudalt praktiliselt selle õnnistuse ja jõu kõik nagu valdavalt ära, et 10 suguarvu läheb Iisraeli alla ja seal saab hoopis kuningaks saab Jerobeam. Ja nüüd on nii, et ja noh, ütleme, et Rehabeam, kes oli siis nagu seal, ütleme, seal selle Saalomoni järglane, tema mõttes, et kuule, nüüd tuleb võidelda, et see olukord niimoodi käest ära ei läheks. Aga Jumal ütleb, et ei tohi. Ja sellepärast kallid, me peame selle ka leppima, kui Jumal mängib tegelikult ringi neid asju, kelle kätte ta usaldab maade ja rahvaste valitsemisi ja sellepärast on niimoodi, et sellepärast meil on ajalugu keeruline õppida, et seda tihti tegelikult juhtub ja asju tegelikult muudetakse ja sellepärast nii ta paraku on. Aga kui nüüd, ütleme, vaadata kõige selle peale ja ka just Jumala sõna valguses ja Jumala vaimu juhtimisel, siis on see päris huvitav. Näha sedasi, kuidas asjad toimivad ja kuidas asjad lähevad ja me võime isegi asju nagu märgata ja näha, mis suunas mingid asjad ka liiguvad. Ja põhiline on see täna, kes me oleme Jumala rahvana, me ei pea olema pimeduses kobajad, vaid me peame ära tunnetama tegelikult selle, mis suunas on Jumal asju korraldamas ja ärme Jumalale kunagi vastu pane. Aga kui vaenlane tegutseb järgmine asi, siis võid julgelt vastu seista. Ja vaata, kus on vaenlase plaanid ja asjad, seal võib täiesti vastu hakata. Ja sellepärast kallid, meil on tegelikult Jumala rahvana vastu hakkamise kohad ka. Sest et vahest on niimoodi, vaenlane ütleb sedasi, te olete Jumala lapsed, no teie ei tohi vastu hakata. Te peate ju nii alandlikud olema, te peate kõigega leppima ja ma mäletan, üks mu kogud sõde kunagi ütles, et no see kristlane peab olema nagu jalamatt, et kõik võid jalgu pühkida. No ma piiblist ühtegi tõestust pole veel sellele leidnud, et seda peaks olema. Me laulsime, et jalgad all, meil hoopis see patt on ja kõik haigused ja needused asjad on seal, aga mitte ise ei pea seal kuskil jalgad all olema. Ainult tead, mis puhul, see on vale kristlane, kes seal jalgad all, praegu see on selle ilmutuse, kui su soola ei ole, siis saad kõikide tallata. See on ainukene variant. Kui sa oled siuke kristlane, las siis püüvad su peale jalgu. Aga kui sa oled soolane, kui sa oled valguseks, siis see on välistatud. Sellepärast, et siis on hoopis austus on selle asemel. Ja sellepärast aidaku Jumal, et näed lihtsalt asjad läheksid ka meil nagu paika, et me mõistaksime asju. Et kui on vaenlane, siis täiesti julgelt vastu hakata. Nii nagu Daniel hakkas vastu, et ei kummarda. See, või need, ütleme, Sadrak, Mesak, Nego ei kummardanud ja Daniel ütles, et palvetan ikka, kui ka keelatakse palvetada. Ja vaata, siin on niimoodi. Meil on samad asjad. Meid sunnitakse teatud asju kummardama, kus me ütleme, et aga ei kummarda. Ja meil on vahest on öeldud, et aga keelatakse, aga vaata ei tohi, aga me ütleme, et ikkagi me omalat palume. Ja kogu lugu, astume üle julgelt nendest asjadest. Me sellel hetkel tegelikult allume kellele? Kuningate kuninga korraldusele. Sest siis me ütleme sedasi, me võtame hoopis selle kõrgemalt tuleva, ütleme, käsu ja toimime selle järgi, et Jumala sõna tuleb rohkem kuulata kui inimeste sõna. Paulu, mitte seal Peetrus just, kes ütleb seal suurkohtu ees, eks samamoodi selle mõtte välja, kui ta peavad aru andma seal. Ja sellepärast meie ka nõnda.
Nii, aga kuidas me siis eraldame neid olukordasid, et kuidas käituda? Kus nagu alistuda ja kus vastu hakata? Võtta siin ei tasu eksida. No ütleme, et eksimine on halb asi ja sellepärast on see nii, et on väga tähtis, et me saaksime nagu sellele küsimusele nagu vastuse. Mina enda jaoks on sellise vastuse, jagan sinuga. Kus ma pean ennast õigustama, Issand ütleb. Kus sa pead õigustama ennast minu ees, Issanda ees. Seal oled sa kompromissi tegemas. Kui sa juba kaupled, seal on tegelikult on juba vale asja mängus. Kui sa kuidagi hakkad vabandama siia poole, sinna poole, tead, et on selline asi. Ja lihtsalt see on sulle märgiks samamoodi, kui sa sellest mõttest aru said, et kui läheb juba Jumale ees õigustamiseks, siis on juba tegelikult viga tehtud. Ja sellepärast on, ja vaata nendes otsustes ja asjades, mida me elust peame tegema, me ei pea otsima tuge teistelt inimestelt. Me sageli teeme seda, isegi on niimoodi, et vahest räägid välja, nagu selle, mis su südames on, siis teine tuleb närib selle katki sul. Ta tuleb kohe ruttu, sest tal on kohe nüüd lahendusi nii kui varukast võtta tavaliselt. Et ja tuleb ja võtta ja siis oled hädas. Ja mina olen õppinud vahepeal ikka, et hoia lihtsalt suud kinni, et siis läheb kõige paremini. Tead, et no, lihtsalt esite ei saa, sest et võtta, muidu on sul selle otsuse juures, mida sa pead nagu tegema, on üsna raske, sest siis on niimoodi, et sa juba lõpuks on niimoodi, et sa pead ka inimeste ees kuidagi siis hakkama tegelitsema. Muidu on niimoodi, et kuule Jumala käest ära, täida ära on korras. Aga inimestele polegi vaja seal tõestada midagi. Kui Taavet ja Koljat on võitlemas, no kelle käest Taavet sai seal küsida, et kuule, et julgustage mind. Et võtame nüüd ringi, võtame käest kokku ja palvetame, et ma olen võitlema. No kõik olid selline, kuule, tulid siia verd vaatama ja sa tahad seda näha ja sa oled ülbe üldse. Ja, no ei ole üks meelt palvetamiseks absoluutselt ju. Ja Taavet ei mitte midagi, lihtsalt vaikides minna. Ja kui oli paras ja kui kaugele läinud, siis kiitis Jumalat, et sinu nimel tuleb Koljati vastu ja seal ta üüdis sedasi. Aga teistega ei saanud tühjagi rääkida. Ja sellepärast me elus on täpselt sageli on niimoodi ka, et paraku ta nii ei saa sageli oma peres, ei saa oma lähedastelt. Ega lähedastelt on üldse raske tuge saada. Sest et no mis mõttes ja sellepärast me peame sellega arvestama. Nii et kõikidel meil on lähedased ja täna ütlen sulle tõe välja, et lähedastelt saab vähe tuge. Sest nad tunnevad sind liiga palju ja nad arvavad sust liiga halvasti, võiks ütelda, et sa ei ole nii võimekas ja täna üks isa vähemalt julgustas, et kuule, et näe lapses ja julgusta ja tee sedasi. Aga üldiselt on see teistpidi. Ei saanud Jeesus, ei saanud Taavet, ei saanud Joosep, kuskilt nagu vendade käest või noh, ütleme, perest on väga raske vahest saada seda julgustust. Ja kurb on see, et ka, et ega Jumala perest ka ei saada sageli julgustust. Et kipub nii ka olema ja sellepärast on see nii, et eks kõige rohkem saab meid tõesti julgustada Jumal. Sellepärast on see isiklik kontakt väga tähtis ja sinna vahele ära üldse palju tegelikult inimesi lase. Nii et nii ta on. Nüüd, nii nagu juba siin ennem ütlesin selle mõtte välja, et paluge minu tahet kõikjale. Et see on kõige parem tegelikult palve, kui me palume Jumala tahet kõikjale, kui me palume, et tema tahe sünniks. Sellepärast, et vaata, tema teab, kui ma vihmaga siin algasin seda juttu, tema teab seda, et kas ta tahab vitsa anda, kas ta tahab õnnistada, mida ta tahab teha ja sellepärast on see õigus. Mõtlesin seda, et me oleme pidanud nägema, noh, ütleme, praegusel ajal on maailm piltides nii avatud, et näed, kus on need tuuled ja tormid ja kus on rahed ja kus on uputused ja meile näidatakse neid asju. No valdavalt see on niimoodi, et ega kui uputus tuleb, et ütleme, eks siis tehakse ikkagi see pilt, kus autod on kõige sügavamalt vees ees. Et noh, ütleme, otsitakse need kohad üles ja meil jääb nagu mulje, et nagu kõik oli. No kõik ei olnud, aga üldiselt noh, pildid on niimoodi, et valdavalt on maksimaalse nurga alt. Ja sellepärast kallid nii see on, et me peame sellega nagu arvestama, et need asjad käivad üle selle maailma. Jumal juhib tegelikult neid pilvi ja värke ja nii, et kui jõuame, loeme mõned kohad kinnituseks nagu selle koha pealt ka. Ja nüüd on nii, et siin maailmas hakkab sündima veel väga palju asju. Ja ma täna nüüd varsti tulen, noh, ütleme, ilmutuse raamatu juurde. Sest et ma eile praktiselt lugesin ilmutuse raamatu nagu selle pilguga läbi. Et mis asjad sünnivad seal, mida Jumal on tegemas?
seal on teatud asjad, mida vaenlane teeb, mida saatan teeb, aga seal on väga palju neid asju, mida Jumal on tegemas. Ja sest meil on väga tähtis see, et me teaksime neid asju, mida Jumal on tegemas. Sest et vaata, muidu on niimoodi, et me eksime ju, kuule, tead, Jumal teeb ja me ütleme, et saatan tegi. Ei tohi niimoodi eksida. Siis on ainukene häda see, et sa ei tunne lihtsalt sõna ja sa noh, lihtsalt eksid selle tõttu. Aga meil on Jumala sõna antud, me saame lugeda ja saame õppida. Ja nii, et me oskaksime neid olukordasi näha, mis siin selles maailmas sünnib ja sellepärast issand teab kõiki motiive, ta teab kõiki inimesi, ta teab, ütleme, kõike ja vastavalt sellele need asjad sünnivad teatud ajal, teatud kohas, teatud moel ja sellepärast kiitus Jumalale. Aga nüüd teeme niimoodi, et tõuseme korraks ja palume nüüd meie isa palve. Ja palume seda täna sellises usus, et las isa tahe sünnib täna meie elus, meie linnaelus, meie maaelus, meie, noh, ütleme kõikjal, kus me siin oleme üldse siin selles maailmas ja usaldame teda. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Olge head, istuge. Ja usume, et see üheskoos palutud palve on Jumala poolt kuuldud ja las sünnib Jumala tahe. Ja sellepärast on nii, et kui ma olen neid vihmamillimeetreid vaadanud, siis ma olen lihtsalt otsustanud, et Jumal, ma väga paljuski usaldan. Noh, mõnda asja teen võib-olla ise ka, mis on vaja teha, aga põhimõtteliselt on see üle kõige siiski, ütlen Jumal, sina täpselt tead, mis on see kõige olulisem ja vajalikum. Nüüd tulen ilmutuse raamatu juurde ja sellepärast on kallitsen nii, et need olukorrad on seal väga huvitavad, kui hakkad niimoodi lugema, väga rasked, väga erinevad. Seal on, ütleme, Jumala viha on ilusates kuldkaussides, mida ta välja valab, nende seitsme ingli käes on. Seal on need pasunad, mida puhutakse ja seal on need pitserid, mida avatakse. Ütleme, et erinevad sellised asjad, aga kui neid kõiki neid avamisi ja puhumisi ja kallamisi lugeda, siis me näeme seda, et põhimõtteliselt nendel hetketel vabaneb see Jumala poolt nagu see lubadus või võimalus. Seal ei tule alati sugugi mitte mingisugused head asjad, vaid sageli on hoopis väga keeruline ja raske see olukord. Aga see kõik väidab ja näitab sedasi, et kõik on tegelikult Jumala kontrolli all ja sellepärast Jumal lubab siin selles maailmas pimedusel tegutseda ja vaenlasel nii palju, kui ta seda lubab. Ja sellepärast on nii tähtis, et meil oleks rahu Jumalaga, sellepärast, et ja see rahu Jumalaga, noh, ütleme, tuleb meile Jeesuse kaudu. Nüüd ma võtan ikkagi, ma natuke veel lükkan seda ilmutuse raamatut edasi. Ma teen lahti Rooma kirja 5. peatükki. Ja sest me ei ole esimesed, kes me tegelikult otsime nagu seda õiget nagu tasakaalu ja kohta ja kuidas sündmustesse suhtuda. Ja Rooma 5:1, et me nüüd oleme saanud õigeks usust. Siis on meil rahu Jumalaga me issande Jeesuse Kristuse läbi, kelle läbi me oleme saanud ligipääsuga sellele armule, milles me seisame ja me kiitleme oma lootusest Jumalale, Jumalat saadavale kirkusele. Rahu Jumalaga tuleb Jeesuse läbi ja vaata, siis on niimoodi, et siis on nagu selline leppimine, usaldamine, mida Jumal on siin selles maailmas on teinud. Me oleme armule saanud ligipääsu usus ja vaata, kõige nende raskete olukordade keskel on väga tähtis, et me oleksime armuse ees ja siis ma nägin siin samuti veel ka, et meil on see siis saadaval see au, see saadav kirkus, mis tuleb Jumala käest, see kaal. See tähendab, vaata, kui tuleb see kaal, ja siis sul on raskust, siis siin tormid ja tuuled ära ei puhu, pikali ei lükka, sa lihtsalt püsid, sellepärast, et sellisel moel on see tegelikult ainult on võimalik. Ja siis on meil kaitse ja vari igas olukorras, igal ajastul, kui me oleme just sellises olukorras. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on niimoodi meid kaitsmas ja varjamas igal ajastul. Me näeme seda noapäevist või lotipäevist. Alati oli tegelikult oli nagu lahendus olemas. Ja sellepärast ennem, kui me loeme neid võib-olla rasked asju, mida me ilmutuse raamatust näeme, ma ütlen sedasi, et isa ütles, et julgusta minu rahvast,
Eriti vajavad need, kes te uudiseid palju vaatate, te vajate kõige rohkem tegelikult, sest et teid on kõige rohkem ära hirmutatud, sellepärast, et seal on see motiiv on selle asja sees, sellepärast, et hirm on see, mis sinu immuunsust lõhub, hirm on see, mis sind üldse halvab ja see vaenlane, tema sõnumid ongi need, et ainult hirmutada. Ja väga palju rahvast on niimoodi ja ka usu rahvast on lihtsalt selle hirmul elamas ja paraku see nii on. Ja sellepärast on nii, et issand tahab sind rahustada, tahab, et sa kuuleksid tema sõna. Ja tõde on praegusel ajal väga, väga tõrjutud siin selles maailmas ja teate, issand isegi seda lubab. Ja teate, mille pärast ta lubab seda? Et vaata siis, kellel on tõde praegusel hetkel siin selles pimedas maailmas, siis see on palju selgemini paista. Ja sellepärast on see niimoodi, et sa ära seal, kus sa oled. Meie linnana peame olema tegelikult valguseks sellel maal. Sina pead küünlana, pead kodus olema valguseks oma kojas, kus sa tegelikult oled ja sellest, et issand niimoodi ootab. Ta ootab seda, sest et kogudus on see linn mäe peal ja küünal peab olema kojas valguseks. Ja need inimesed, noh, kes ei ole pimedad, need näevad, saavad aru, kus on õnnistus, kus on valgus ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja sellepärast on nii, et ja on need inimesed jätkuvalt siin maa peal olemas veel, kellede kõrvad ei ole kurdid. Osad ikka täiesti kuulevad ja saavad Jumala sõnast aru ja jõuab kohale ka ja tahaks uskuda, et ka meie oleme nende hulgas. Aga teate, kuidas ütleme nagu sellise Jumala kuulmise ära kaotab? On sõna kuulmatus. Ja vaata, see tuleb minul selle jutu koha peale tagasi, teate sinna, kus ma ütlesin, et kus hakkad kompromissi tegema, seal sa kaotad kuulmise ära. Sellepärast on saata Saul, no ei tapa kõik Amaleki ära. Saul ei oota ära, et millal Samuel tuleb, et ohvriteenistust tegema hakata. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, Jumal ühel hetkel ütleb, et kuule kõik, ma võtan sul püha vaimu ära ja vaata, kui püha vaimu ei ole, sa ei kuule enam. Sest et vaata, see on niivõrd vajalik, et me Jumala käest kuuleksime ja seal on Jumala vaimu vaja. Ja sellepärast me ei tohi tegelikult olla need sõna kuulmatud. Taavet ju palub seda, et Jumal ära võta minult püha vaimu ära. Olen pattu teinud küll, aga ma palun, et ära võta mul püha vaimu ära. Sest et tal oli tegelikult, oli ju, vaata, mis tal oli. Tal oli eelmise kuninga kaudu nii ja näide. Et vaata, kui metsa läheb tegelikult elu, Sauli elu oli ju niimoodi, et lõpuks käid nõjanaise juures otsimas lahendus oma elule ja sellepärast, et püha vaimu ei ole. Ja sest et sa tahad ju tegelikult juhtimist saada ja sellepärast David vaatas, et ei, ma pühast vaimust küll ilma jääda ei taha. Ja see oli ta palve sellepärast. Ja sellepärast issand tahab, et me järgiksime teda, oleksime nii kuulekad talle, kui saame ja sellepärast on see nii, et siis me tegelikult, noh, ütleme, püsime sellel õigel teel. Ja siin on niimoodi, et ühe hoiatus ütles ka veel, et ärge järgige neid pimeduses olevaid juhte, kes on ka Jumala riigis. Jumala riigis jätkub ka neid, kes on pimeduses. Teate, millest neid ära tunda, issand ütles. Need, kes vajavad maailma tarkust ja abi, noh, ütleme, Jumala riigi jaoks, koguduse keskel ja asjade lahendamiseks. Need on tegelikult ilma issandada tegutsema. Siis on ütleb, et minu tarkusest ja minu valgusest peab täiesti tegelikult piisama. Ja sellepärast kallid aga me näeme seda, et kuidas sirutatakse tegelikult selle maailma poole, et tulge maailma targad, õpetage meid, tulge, rääkige meile neid asju. Ja tegelikult on see nii, et issand on väga häiritud tegelikult sellest, et see tema rahva hulgas ka nõnda on. Ja ta ütleb, et ärge teie olge häiritud sellest asjast. Et niikuinii ma aeg-ajalt teen tühiseks selle tarkuse, milles nad elavad. Ja aga et praegu, kui ta annab, noh, ütleme, osadel kogudustel elada sellises, võiks ütleme, ka maailmatarkuses. See on lihtsalt meeleparandus aeg. Osad inimesed vaevavad seal kohutavalt südant. Osad on õudselt edasi, kui vaatavad, et mis jama siin käib, et praegusel hetkel, et nagu Jumala käest tarkust ei tuleks, et kõik maailm peab meid õpetama. Ja sellepärast on see nii, et aga Jumal on pika meelega armuline, ta ootab pöördumist ka. Ja issand, aga olla ei tasu häbeneda. Mitte kunagi ei tasu häbeneda issand aga. Sest et vaata, ja rasked ajad tulevad. Noh, ütleme, et kui ilmutuse raamatuse läheme, et paratamatult rasked ajad tulevad. Eile ma kuulasin venna Alberti ja ka Mardi juttu, mida nad rääkisid, ütleme, ja ongi nii, et Iisraelis on raske ja tähendab kristlastel hakkab ka varsti raskem ja sellepärast on see asi on selline, aga meie ei tohi oma issandat häbeneda. Ja nüüd selle julgustuseks veel loen ka Luuka evangeeliumi selle issanda sõna. Seal on väga suur tõotus selle koha pealt. Luuka 22 ja salmid 28 kuni 30. Aga teie olete need, kes on minu juures püsinud mu kiusatuses. No Jeesus, kui ta on kannatustes, jüngrid olite juures. Ja teate, mis siis on nendele, kes on jäänud rasketel aegadel issandale lähedale. Ja mina sean teile kuningriigi. Nõnda nagu minu isa on mulle seadnud.
et te sööksite ja jooksite minu lauas, minu riigis ja istuksite troonidel, mõistes kohut Iisraeli 12 suguarule. Ja vaata, kuidas ta tegelikult on niimoodi, et ta vaatab 12 on siin ja ta mõtleb sedasi, et praegusel hetkel ma lihtsalt ülendan teid. Ja me näeme sedasi, et vaata, niimoodi, kui me oleme rasketel hetkel Issandale lähedal, siis tõotused tulevad head. Nii et kiitus Jumalale. Aga praegu see on aeg, kui ütleme, et kui oleme ka eksinud, viimane nagu selline mõte, mis siin kirja pannes oli, et vaata, kui koolis tegime, ütleme, koolitööd ja annad õpetajale ära, tehakse selle õpetaja teeb punasega need märkused peale, tõmbab jooned alla või kripsutab maha või tõmbab ääre peale või noh, ütleb, teeb need omapoolsed ära. Ja siis annab võimaluse vigade paranduseks. Ma ei tea, kas praegu ka seda tehakse või no ikka, et õpetaja noogutab, tähendab ikka, elu käib nii kui vanasti. Et ja kiitus Jumalale, et koolis antakse vigade paranduseks võimalust ja tegelikult Jumal annab ka vigade paranduseks võimalust. Ja sellepärast kasutame tegelikult neid võimalusi. Nii palju oli sellist sõnumit. Nüüd lähen ilmutuse raamatu sellise sõnumi juurde. Pool tundi on läinud, aga võtame aega veel, et olla Jumala sõna juures. Ilmutuse raamat on väga oluline raamat, ma mõtlen meie jaoks, sest et elame nendes aegades, kus need asjad hakkavad sündima, väga paljud, no paljud asjad on sündinud, aga palju on sündimas. Ilmutuse raamatut ja need taevase asju tegelikult tuleb mõista vaimus, sest et kui Johannes on seal alguses kohe, ta ütleb, et ma olin Issanda päeval, olin vaimus. Ja sellepärast on nii, et jäta praegu mõistus rahule, kui me oleme sõna juures ja püüame vaimselt tegelikult neid asju vastu võtta. See on 4.2, kus on öeldud, jah, 4.2, ma hakkasin lugema siit kaugemalt seda, mitte päris algusest, 4.2 ja seda maid olin vaimus. Ja ning enne taevas seisis troon ja keegi istus troonil. Ja siis on nii, et põhimõtteliselt on niimoodi, et teda kutsuti sinna ja sellepärast on see nii, et kallid ilma kutseta meid rügi kuskile. Vaata, taevas on selline paik, et ilma kutseta ei siseneta. Ja sellepärast on see nii, et vaimsete asjade juurde tegelikult Jumal kutsub. Meil võib olla see igatsus ja see soov. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et võidelge, et te läheksite sisse kitsast väravast, et see me võtame Issand oma päästeks, teeme selle otsuse. Aga nüüd, kui me oleme selles vaimulikus elus, et me tahame seal nendest taevastest käia ja põrgud külastada ja värke. Teate, see on niimoodi, et kui Jumal seda avab meile ja lubab seda teha, lasta siis teeb, et kutseta mitte siseneda. On väga, väga tark, sest Johannes sai selle kutse. Aga mis seal troonilt hakkab juhtuma? Juba 4.5 on öeldud. On siin öeldud, troonilt tuli välja välke hääli ja kõue mürined ja ning 7 tulelampi oli põlemas trooni ees ja need olid Jumala 7 vaimu. Ja siis vaata, need mu vihma mõtted olid. Mõtlesin seda, et et kui need trooni pealt tulevad, et need ei tule ilma teatest, need tulevad trooni pealt, need olukorrad, mis tegelikult sünnivad. Meil on niisugune tunne, et vaatad ilma teatet, et valime parema ilma teataja, et kes teistmoodi ennustab. Aga põhimõtteliselt on niimoodi, et me näeme see alpunk on need välgud, hääled ja kõuemürinad ja need on pärit tegelikult üsna nii kõrgelt, et need on Jumala troonilt pärit. Ja sellepärast oli nii, et mul tuli aukartus Jumal. Siin ma ei oska mitte midagi muud ütelda, ma ütlen, et sinu tahtmine sündiku. Sinu tahtmine sündiku tee, sest et vaata, me palume, et ärkamine tuleks siia linna. Ja siis nüüd, Jumal, aga ära sa niimoodi tee, ära sa näemoodi tee. Tead, kuidas see tulla saab, sest et Jumal peab kuidagi inimesi äratama ja ta teab, kuidas ta tegelikult äratab. Ja sellepärast on nii, et kiitus Jumalale, nii et usun, et kui mõistad, oled kaugartusega kõigi nende olukordade koha pealt. Ja sellepärast on nii, et isegi need vihmad ja asjad, mis ümberingi toimuvad, äratagu Jumala kartust hoopis meil juurde. Üks, vaata, ma nägin nagu ühte teemat kogu aeg ja see oli 5-5 nüüd ilmutuse raamatust. Jeesus võidab saatana, siin on võit saatan üle, no teda leitakse, et tema on see, kes võib hakata need pitserid avama ja siis on öeldud, üks vanemast ütles mulle, ära nuta, noh, sest Johannes nuttis seal, et keegi ei tohi raamatut laati teha, aga ta ütleb, enne lõvi juuda suguarust, Taaveti juur on tema võitnud ja tema võib avada raamatu ja selle 7 pitserit. Ja siis on räägitud sellest, et Jeesust nähakse seal nagu juba tapetud talle ja nagu põhimõtteliselt on nagu see olukord on ka 5-6, räägib sellest. Aga teate, mis ilmutuse ma selle 5. salmi juures just sain, et kus kohas see Jeesuse võit tuli? See Jeesuse võit tuli teate, kus koha peale, kui ta alistus isale. Võit on seal, kui sa alistud tegelikult isale. Ta seal Getsemanis palvetas võitles, siis ta juba läks võidukalt, kui ta tõusis seal oli kõik oli. Aga võit oli kuulekuses. Ja teate kallid, meil ei ole võitusid sellepärast, et me ei ole kuulekad. Me tahaksime võita ja võidelda ja kõike teha. Aga see võit oli tegelikult isa tahte täitmine
ja sõna kuulmatus oleks kaotus, nii nagu Saulist oleme täna rääkinud. Ja vaata, sellepärast me tahame võidule jõuda. See on väga, väga oluline ja tähtis asi. Ja ma mõtlen sedasi, et me mõtleme sedasi, et lõpuks oleme seal võidul. Ei, vaata, selle kõige selle aja keskel, kus me oleme nagu selle tee peal, kuhu me oleme tulnud, on vaja sedasi, et me oleksime tegelikult kuulekad. Et meid üldse ei kõrvaldataks sellest võitlusest ära, sest kui me liiga palju teeme neid valesid asju. Ja sellepärast kallid lihtsalt, kui oskad ja see puudutab sind, siis jäta meelde sedasi, et kuulekus on tegelikult niivõrd tähtis. Ja see kuulekus on tegelikult issandale ja mitte kellegel teisele ja mitte inimeste ees alandumine. Aga olgu, nüüd oli nii, et oli leitud see, kes hakkab neid pitsereid avama ja selleks on Jeesus ise, kes hakkab pitsereid avama. Ja kuues peatükk räägib nendest pitseri avamistest, ma nüüd siin liigun kiiresti. Kui ta esimese pitseri avab, siis on niimoodi, et seal teine salm ütleb, et see valge hobune ja amb ja meditsiin, ma lihtsalt nimetan need hästi lühidalt täna. Teine on see, et tulipunane hobune, kui seal neljandas salmis on see koht siis, jah, ja tuli välja teine tulipunane hobune ning selle seljas istujale anti voli ära võtta rahu ilma oma pealt, et inimesed üksteist tapaksid ja talle anti suur mõõk. No kust pärit oli see, kes selle pitsere maha tõmbus, et selline asja saaks tulla? Me näeme seda see, kuidas on praegu, ütleme, et on see seal Iisraelis ja nende araablaste vahel on väga rahu ära võetud ja või on see siin Ukraina ja Venema vahel, kus on see väga rahu ära võetud ja ega see eestlanegi rahul ei ole, et ikkagi tahaks kiskuda ju. Ja et see on kuskilt on, vaata, see on ära võetud. Aga kallid, me peame nagu seda mõistma seda, et kuidas need asjad tulevad, Jumal lihtsalt lubab. Teate, ma ütlen seda, et täna on siin täpselt samamoodi niimoodi, et närvi saab ajada seda inimest, keda närvi ajada saab. Ja mõnda ei saa absoluutselt ajada, sest et ei ole seda kohta lihtsalt olemas. Ma mõtlesin seda, et on erinevad ametid ja vahest, et kus me peame inimestega nagu suhtlema, käisin mul siuksed mõtted läbi ja kui seal on päeva jooksul palju inimesi, kellega sa pead suhtlema ja mõni on raske iseloomuga ja mõni on kaval ja ülbe ja kuidas sa nagu nendega hakkama saad. Ja teate, ja ma usun seda, et seda saab treenida, et sa ei lähe selle närvilisusega kaasa, mida ütleme, mida see teine tahab sulle üle anda ja kanda. Ja sellepärast kallid nii see on, et me näeme seda, et meile avatakse seda asja, et tuleb siin maa peal see asi, et kus võetakse rahu maa pealt ära. Aga see ei tee tühjaks Mattiuse viiendat peatükke, kus räägitakse, et te olete rahu tegijad. See absoluutselt ei tee. Siin on rahulikuks. Ja sellepärast on niimoodi, et me näeme seda, et on selline olukord ja kõik ümberringi lähevad rahutuks ja sina istu rahulikult edasi ja sa oled õnnistuseks tegelikult teistele ka. No siis on niimoodi, et tuleb see must obune, tuleb see majanduse raskused. No me näeme, see majandus keerleb ja küll siin räägitakse, kuidas majandusel läheb ja korduvalt on läinud, vahest läheb halvemini, vahest läheb paremini ja on, see on must obune. Ja ma ikka näed ütlen seda, et ega need mustad reeded ja värgid, kus seal need müükisid tehakse, on piiblist võtnud siin samas. Ilmutse kuuendas peatükist. Kui majandus, siis must värk tuleb panna selleks märgiks. Ja nii need panevad seda. Ja siis tuleb tuhkurobune. Ja ütleme, see on seal väga raske on, kui see tuhkurobune tuleb. Seal on see kaheksas salm siit. Ja ma nägin enne tuhkurobune. Selle seljas istujale nimi oli Surm. Ja temaga kaasas siis oli Surmavald. Ja nendel anti meelevald veerand inimeste üle ilmamaast tappa mõga nälja surmaga ning ilmama loomade läbi. Nii et neljandik. Aga sa ei pea selle neljandiku sees olema. Sa ei pea selle sees olema. Kolm neljandiku ei kuulu sinna. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui on katkud ja asjad on üle käinud, mina ikka vaatasin, kui Iiumaltki vaatasin oma isa kodu ja talu ja seda aegasid ja mõtlesin, et küll on hea, kui katku aeg, et kui sealt talust ei sure. Et see on mulle usu kinnitus. No ei puutu. Sinu küll ei puutu. Ja mis siis, et üldiselt on, kus on surnud palju, aga võib-olla nii, et siin see puutu, sa ei ole selle neljandiku sees. Ja sellepärast kallid, aga sa pead sellega arvestama, et seda on üsna ebameeldiv vaadata, et kui on neljandik on sellises olukorras, see on üsna ebameeldiv vaadata. Aga lihtsalt Jumala sõna meile räägib, et täna me õpime seda nagu rahus, seda asja, et me mõistaksime. Ja siis on nende hinged, kes on seal altari all, kes on seal, see on nüüd kui viies pitser ära võeti, siis tegeldakse üldse hoopis nende surnud märtetega. Need ootavad seda, et nendele tuleks nagu lahendus ja et õiglane kohus juba sünniks. Aga hoopis saab vastus, et veel on märtreid vaja,
et neid tuleb veel juurde ja siis, kui see arv on täis saanud, siis tulevad teie jaoks tulevad lahendused ka. Nii et vaata, viies pitser on hoopis selline, tegeleb sellega, et antakse veel aega tegelikult märtrite, ütleme, arvu suurenemiseks. Ja need arvud praegusel hetkel siin maailmas suurenevad. Kiitus Jumalale, et meil usu pärast praegusel hetkel niimoodi märtreid ei ole, no ütleme meie maal, aga need maid küll, kus tegelikult need asjad väga otseselt on nii sündimas. Kuues, ütleme, see pitser tõmmatakse ära, suur maa värin, taevatähed kukuvad ja kõik need viigimarjad kukuvad maha ja siis on niimoodi, et mäed ja saared tõugati ära maa paigast. Iluti ma vaatasin, et Afrikas on, ma ei tea, kas 60-kilomeetrine lõhe on tekkinud seal ühe, et noh, nad ütlevad, et varsti on niimoodi võib olla, et Afrika mander hakkab lihtsalt jagunema, et noh, läheb kaheks. Et ühe koha peal oli sinna kuhjatud, kus see lõhe oli siis täist noh, kallatud ja veetud seda, et sai sealt nagu üle sõita, aga lihtsalt on niimoodi, et hakkab lihtsalt lõhe hakkab tulema ja hakkab sul neid mandreid juurde tulema lihtsalt, et eraldi ne lähevad need asjad, noh, tekivad saared. Ja me näeme sõnast loed, et niuksed asjad tegelikult ka sünnivad. Ja siis on nii, et siin on inimesed sellel hetkel on ka, nad peidavad tegelikult ennast, teate, üks asja on väga tähtis ka teada sedasi, et 15-16 salm, et poetakse peitu talle viha eest, mitte kuradi viha eest, saad aru? Talle viha eest poetakse peitu. Ilmama kuningad, ülikud, sõjapealikud, rikkad, võimsad ja kõik orjad ja vabad peitsid end koopasse ja kalju lõhedesse. Ja nad ütlesid mägedele ja kaljudel, langege me peale ja peitke meid troonil istu ja palge eest ning talle viha eest. Noh, väga tähtis teada. Sa ei pea sinna koopasse minema. Sa ütled, et mul unastus läheneb. Et vaata, kui sul on rahu Jumalaga, sul ei ole selle probleemiga tegelemist, sa ei pea nendega sabas jooksma. Ja sellest me jookseme hoopis teises suunas, nagu siit sõnast kogu aeg näeme. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et nii on. No nii, nüüd läheme 7. peatükki ja seal on tegelikult üks väga, väga oluline asja on teada seda ka, et siin on räägitud, et Jumal märgistab inimesi. Ja 7.3 on öeldud sedasi, et ärge tehke kahju ilma maale ega merelele ega puudele enne, kui me oleme pannud pitsere oma Jumala sulaste otsesisele. Noh, ütleme, et nii kui sõnast me teame uues testamentis, kui me oleme päästetud, meil on see pühavaimu märk, vahest mina ei tea, need nõjad ütlevad ka sedasi, et nad ei saa nendele nõiduda ja ennustada ja teha, et osadel on seal lihtsalt segab see märk, mis on Jumala poolt juba peale pandud ja noh, need probleemid on nendel, aga väga tähtis on tegelikult vaimu maailma jaoks, et see märk on olemas. Ja lihtsalt otsen hoiatus selle koha pealt, et ei tohi puutuda neid, aga enne märge hakake maalega, merelega, puudele mingisugust kahju tegema. Sellepärast, et kahju hakatakse tegema ja taeva poolt hakatakse kahju tegema, aga eraldatakse ära need, kes on ära märgistatud. Ja see on, ütleme, et Jumala karistused on. Veeuputus oli Jumala karistus. Ma tuletan ikka meelde, sest et vaata, meie hea evangeelium läheb selliseks, et nagu need ei oleks. Veeuputus oli Jumala karistus. Soodoma ja Gomorra tuli oli taevast, mis tuli. See ei olnud mitte mingi kuradi asi. Ja vaid see oli Jumal. Ma teen lõpu ja hävitan kõik liha seal esimese Moosese 6.13. Ja nii, et väga otsesed sõnad Jumala sõnas. Ja nüüd kõige selle kause keskel, mida me siin loeme, 7.14. Räägitakse nendest inimestest, kes on valgetes riietes, tuleme suurest viletsusest ja väga ilus on seal, teate, mis seal on veel öeldud sedasi, et Jumal tegelikult laotab oma telgi tegelikult siis meie üle. Meil ei ole siis nälga ega janu, see on 16 salm. Noh, ütleme, 15 loen ka. See pärast nad on Jumala trooni ees ning teenimas teda ööd ja päevad tema templis. See, kes istub troonil, laotab oma telgi nende üle. Neil ei tule iial enam nälga ega iial enam janu. Ei lange nende peale päikestega mingit lõõska, sest tal, kes on trooni kes hoiab neid kui karjane, ta juhatab need elu ja allikale, ta pühib iga pisara nende silmist ära. Vaata, siin on nagu kaks saatust on tegelikult nagu näha järjest, mida me tegelikult näeme. No nii, kui 7. pitser võetakse, siis on pool tundi taevas vaikust, on pausi koht, see on 8. peatükki esimene salm ütleb seda, aga kui hakatakse puhuma pasunaid, meil tuleb varsti ka, 18. tuleb pasunamees siia ja see on väga tegelikult jumalik pill ja tõesti ülistuses ja kõiges on see väga hea, kui trompetit puhutakse, aga täna me loeme seda, mida need taevased trompetid tegelikult siis teevad. 8.2. Kõigepealt üks tähelepanu meile, kallid. Kui meie palvetame, teate, see põhjustab ka tegelikult välku ja mürinaid. Vaata, kui Israel tahtis kuningat saada,
ja siis on niimoodi, et Saamuel siis ütles, et Jumal, lase nüüd lõikus ajal tegelikult seda rahet ja välku ja seda, noh, ütleme sellel hetkel tulla. Sest et vaata, see on Jumala hääl tegelikult. See on Jumala hääl tegelikult ja siin on niimoodi samamoodi, et ta nägi seal, kuidas on need altarid on, kuidas on pühade palved on ja viies salm ütleb, ja engel võttis suitsutusastja ning täitis selle tulega altarilt ja viskas ilma maa peale ja sündis pikse lööke kõue mürinaid ja välke ja maa värinaid. Ja sellepärast, ja siis me võime selle laitradari pealt vaadata, et kus koha peal tegelikult praegusel hetkel, noh, ütleme, need välgud käivad, kuhu nad tulevad, et kuhu kohta neid tegelikult visatakse ja meil on praegusel hetkel see kuidagi täiesti teistmoodi silmad ees. Aga seal tegelikult olid osaks, olid pühade palved. See on nüüd nii, kui tuletasin meelde, et Saamueli palve, ütles, et Jumal, no näita neile, et nad küsivad praegu kehva asja, et küsivad endale kuningat, et mida nendel vaja oleks, et sina võiksid kuningas olla. Näita, et ma vähemalt tõtt rääkisin nendele, Jumal näitas seda. Ja lihtsalt need asjad sündisid. Ja noh, nii et esimene pasun, kui puhutakse, seal on, siis on selline lugu, et tuli rahet, tuld ja verega segamini ja kolmandik ilmamaad põles ja hävis ja aljas rohi hävis ja ütleme, sellised asjad sündisid, kui esimest pahunit põhuti. No on, mina ei tea, mina küll oma elus noh, teist sellist perioodi ei mäleta, kus on näiteks, et rahekihid on noh, et poolemeetrised ja meetrised, et sahad tulevad tänavale lükkama, et rahet sadas. Praegusel hetkel seda on. Ja noh, ütleme, et meie maal tänu Jumalale ei ole sellist asja olnud, kui palju on tegelikult viljapõldusid ja paikasid tegelikult hävinenud selle tõttu, et need asjad on sündinud. No me loeme muidugi, et Egiptuse nuhtused olid, et Egiptuses rahega läks, väga tugev rahe oli ja need asjad seal sündisid. Aga me näeme, et ilmutuse raamat räägib jälle, et kui neid pasuneid puhutakse, siis need asjad tegelikult ka sünnivad. Siis on teine pasun on niimoodi, et meri muutub vereks. Vaata, see on huvitav, et need Egiptuse nuhtlused, et vesi vereks ja järgmine pasun, kolmas pasun on samamoodi, ütleb sedasi, et kui seda puhutakse, siis on jõed ja allikad, noh, muutuvad nagu koi rohuks ja ei saa juua ja paljud inimesed surevad nagu selle tõttu. Et vaata, kui ütleme veele tehakse ühel hetkel nagu äda, ja see on, ütleme, nii hetkega tegelikult, et noh, et see käib, ütleme, selle pasuna puhumise peale, mitte mingisuguse muu asja peale tegelikult, kui see oli puhutud, siis see asi tegelikult sündis. Neljas pasun, mis siis juhtub? Ja siis on niimoodi, et kustutati kolmandik päikest ja kolmandik kuud ja kolmandik tähti. Noh, ütleme, et vaata, see puhumine puudutab mitte ainult maad, vaid ka need päike, kuu ja tähed, need on mõjutatud tegelikult, et kui seal troonilt puhutakse ja Jumala poolt need asjad tulevad. Nüüd, kallid, viienda pasuna juures on üks väga tähtis asi, mida tuleb ära õppida. See on 9. peatükk algus. Viies ingel puhus pasunat ja ma nägin, tähe olevat kukkunud taevast ilma maa peale, sellel anti sügavuse kaevu võtti. Ja siis hakkas üks siukene suur raskus, siis tulid sellised rohutirtsud, kes piinasid inimesi 5 kuud. Aga teate, keda nad piinasid? Nad piirasid ilma pitserita inimesi, ilma märgita inimesi. Siin on öeldud sedasi, et neljas salm. Neil öeldi, et nad ei tohi kurja teha ilma maa rohule ega millegile, mis aljendab, ega ühelegi puule, vaid ainult inimestele, kellel ei ole Jumala pitserit otsa esisel. Saate, kuidas Jumala sõna, ta avab meile väga selgelt selle koha pealt. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, maksimaalselt võtta vastu Jumala riigi kodakondsus ja olla selle sees. Nii, kuidas saab. No ei ole mõtet mängida, et kas mul on või ei ole. Noh, peab olema. Sellepärast, et võtta, see vaimne maailm tunnistab seda, et nemad enam siis ei aruta lihtsalt, võiks ütelda, see dokument läheb lihtsalt kehtima. Ja sellepärast meil sõna hoiatab selle koha pealt, et ei tasu, mitte sugugi tegelikult riskida sellega. Ja seal on nagu lausa need nimega hävitajad, kes tulevad, noh, ütleme, et see Abadoon ja Apulloon, kes siis need hävitajad tulevad ja ütleme, mis sellel hetkel on, huvitav, on kirjutatud, et hiljem, kui sa kuskilt uudistes näed, siis saad aru, et asi käib, et nemad on tegelikult tegutsemas. Nii et meil on tähtis lugeda. 6. pasun. Tuleb väga suur sõda.
tuleb väga suur sõda. Me oleme praegu, noh, praktiselt oleme selle väga suure sõja siukses ootuses siin selles maailmas, sellepärast, et järjest sellest räägitakse, noh, ütleme, rahupoole kuidagi väga raskelt, see asi liigub, ainult tüli ja relvasid ja asju tehakse juurde. Ja nüüd, kui kuuendat pasunat puhutakse, siis sealt suure Eufrati juurest siis lastakse lahti need inglid, kes on seal ahelates. Ja 9.13, kuues ingel puhus pasunat ja siis seal on niimoodi, et lase lahti need neli inglit, kes on aheles suure Eufrati jõe ääres. No vaata, kui ma niimoodi loen, siis ma mõtlen, et ma ei tea, vitsid sa veel muga mõelda niimoodi, et ma mõtlesin, et kes need ahelas on? Et noh, et nii kui oleks mingid kurad inglid seal ahelas või et noh, on ahelasse pandud ja et saatan pannakse ahelatesse ja tead, ja kui ma niimoodi vaatan, see värk seal toimub ja ma siiski nagu mõistan seda, et vaata, teatud inglid on eraldatud tegelikult selle jaoks. Vaata, päästja on oma ahelas, oma rakmed kaelas ja ootavad, millal tulekahju tuleb, eks? Ja ei ole nii kaua, aga ühel päeval, kui tuleb, siis lähevad ja siis on kõik, no selline asi, eks? Aga sa oled nagu eraldatud selle jaoks, sa istud seal ja sa võid oma vahetused istuda, kus mitte midagi juhtu. Ja need inglid istuvad ka oma vahetused ära, mitte kui midagi ei tule. Ja nüüd öeldakse, et aga vaata, kes te olete nüüd. Ja sellepärast on niimoodi, et teatud inimesed on, meil on ka, kes on niimoodi, et kes peab valvama Jumala teenistus ajal ka vahest sedasi, et kui on veeavari või asi, sa pead minema lihtsalt sedasi, et sa oled ahelais nagu sellises mõttes. Et sa oled nagu selle jaoks oled eraldatud või olid operatsiooni õed või kes iganes. Kui mingi õnnetus juhtub, siis on nii, et ka vupstisid kogudusest ära, lihtsalt lähed, oled varsti seal operatsiooniblokkis ja aitad seal kaasa. Ja pärast kallid niimoodi, et siin ma näen seda, et vaata, Jumal on lihtsalt planeeritud. Ja nüüd on need inglid, kui need lahti lastakse, oi, nad on seotud, aga nad on valmis selle sõja jaoks. Sõjavägede hulk on tohutult suur. Noh, ütleme, see on nagu rakettide sõda, kui lugeda. Ma ei lähe sinna, seal on kõik need olukorrad. Aga teate, mis kõige kurvem on lugeda, et kui need raskused tulevad, ega inimesed meelt ei paranda. Ka raketid inimesi meelt parandama ei pane. Püha vaim paneb inimesi meelt parandama. Ja sellepärast on nii, et olgu me palve see, et Jumal vala oma vaim välja, et me näksime nägemusi ja unenägusid ja et võtta, et juhtuks see, sest et ei, need raketid ei pane meid nägemusi nägema. Need on niimoodi, et need inimesed vahest tahavad hoopis kurjemaks ja sõimavad veel Jumalat ja ei tagane oma nõidusest ja hoorusest ja vargustest ja kõikidest valedest asjadest. Ja nii on tõsiselt hoiatused ja need, aga täna ma räägin selle koha pealt, et ärme absoluutselt ehmata. Siis on, et praegusel hetkel räägitakse kolmandikust inimestest, keda tapetakse. Teate, kuhu ma välja jõudsin ühel hetkel? Kui ma, noh, niimoodi piiblit loed. Mõtlesin, on aga Jumal matemaatik. Kogu aeg loeb õigeid kokku, kui palju on. Mingi lahing on ära, no näiteks seal oli iske päevile 185 000 ühe ööga, ingel hävitas ära, no Jeesus tegelikult hävitas seal need ära. Ja muudku numbrid on sellised. Ja siis on, ütleme, ja siis on niimoodi meie inimestena vahest, noh, peame nagu mõtleme niimoodi nagu kergelt, et mõni kogudus loeb liikmeid, teine kogudus liikmeid ei loe ja tead, ja siis me mõtleme, et kas need peab ikka lugema. Kuule, leviidid loeti kõik kokku, ka pisikesed poisid ja kõik loeti mõt kokku, tead. Kõik oli täpselt, loeme sedasi, kõik oli teada. No ma ütlen sedasi, et no kas sa oma laste arvu tead? Mu käest mõni vahest küsib, et kas sa ikka tead, mitu lapselast sul on? Ja kas sa nüüd kõigi nimesid tead ja tehakse vahest mulle seda kontrolliga? Ma tead, ikka tead. Ja no sellest, ja Jumal ka teab täpselt. Tal on matemaatikaga kõik väga korras ja see on nii määrav tegelikult, et teate, seal on niimoodi, et nimed peavad olema eluraamatus ja kui edasi jõuame lugeda ja et ta vaatab, 10 õiget, 2 leptonit, eks, 1/4 inimesest läheb praegusel ära, 1/3 läheb ära. No saate aru, et kui 1/4 on ennem läinud, siis pärast see 1/3 on arvuliselt ju väiksem, kui noh, ütleme, kui pole palju rahvast vahepeal juurde sündinud ja aga nii, et see pool jäi mulle väga tegelikult silmad, kuidas Jumal on kõike nagu rehkendamas. Ja kõik asjad ei ole meile avatud. See 10. peatükk räägib sellest, et on seal üks raamat, mida lastakse, noh, ütleme, söö ära. See muutub sulle, ütleme, kui sa võta söö, see kõhus muutub sulle mõruks, 10.9. Suus on see sulle magus nagu mesi. Kallid, see on see raamat. Kui sa ei lugenud, vaata, millised asju ma täna sulle siit loen. Need on mõrud asjad, tegelikult, mida ma välja loen siit. Kõhus läks mõruks. Ja nüüd on niimoodi, et osad asjad ütleb, Johannesel ütleb seda, et ei, ma ei anna sulle kõike. Tead, teil on piibel. Ja te nüüd siin loete ja kui te seda seedima hakkate,
siis te osasid asju hakata nägema. Ja meie peame praeguses ajas seda lugema ja seedima. Ja siis me tegelikult saame need profeteeringud ja asjad aru, mida tegelikult Jumal on rääkimas. Ja sellepärast on väga tähtis, et me loeme Piiblit. Sest et siis meil tulevad need seosed. Muidu need tegelikult ei tule. See peab su suus magus olema ja kõhus tuleb tõde välja. Ja mis asjad on tegelikult sündimas. Ja saad teistele ka siis jagada ja rääkida. No nii. Nii et... Siis liigun edasi. Noh, seal hakkab, ütleme, tuleb üks selline asi, et tuleb Jumala kaks tunnistajat, kes tunnistavad, need on Jumala tunnistajad, siin 11. peatükkis on nendest juttu. Ja siis tuleb metsaline, kes nad ära tapab. Ja siis nad saavad jälle, need tunnistajad saavad elavaks ja lähevad ülesse taevasse. Ja siis tuleb Kristuse valitsus. Ja nüüd 11.18, ma loen, see on väga vahva asi lugeda. Paganad on vihastunud, aga nüüd on sinu viha tulnud ning tulnud aeg mõista kohut surnut üle ning anda kätte palk profetitele ja su sulastele ning pühadele ning neile, kes kardavad su nime väikistele ja suurtele ning hävitada need, kes hävitavad ilma maad. Vaata, seal on niimoodi, et pühadele tuleb palk, aga tuleb ka tasu nendele, hävitatakse neid, kes hävitavad ilma maad. Ja meil on praegusel hetkel küllalt neid hävitavad, sest et kui aus olla, praegusel hetkel on väga paljuski ennast hävitav elu. Moraalses mõttes on ennast hävitav elu, mida veetakse siin, et noh, et ütleme, et jumalast enda vaenlaseks saada ja veetakse neid liinisid väga tugevalt. Puht füüsiliselt siin selles maailmas tehakse asju valesti ja tagurpidi ja need on kõik tegelikult ilma maa hävitamise mõtetes. Jumal ütleb, et saagu palju loomi. Praegusel ajal on niimoodi, et hävitame loomi ja karjalautu ja tead, et see on mingisugune probleem. Jumal alguses loob maailma, ütleb sedasi, et täitku, vesi, kihagu, kõik olgu, karjamad olgu täis. Ja siis praegu meil tuli tarkus, ei, loomad peretavad, tead, see on väga halb ja sellepärast on see niimoodi, et me hakkame putukaid sööma. Aga me oleme jõudnud selle koha peale praegusel hetkel. See ei ole mitte mingisugune tarkus. Ja, aga see on täiesti loogiline, kui sa Piiblit ei loe, siis sa siukest tarkust eladki. Ja vaata, ja kui me lapsed koolis siukest jama täist topitakse, siis nad usuvad seda samamoodi. Ja midagi teha ei ole, sest et ära lihtsalt pööratakse. Meil öeldakse, et me oleme ära pööranud, aga vähemalt oleme õigele poole pööranud. Ja sellepärast on see nii, et loe Jumala sõna ja oled vähemalt õigele poole pööranud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et võime täna olla jälle Jumala sõna juures. No nii, aga täving tuleb tegelikult nendele hävitajatele. Teate, ja üldse mõtlen, et aukartus mul eile aina kasvas ja kasvas. Kui nüüd 11.19 ma loen. Jumala tempel avanes siis taevas ning tema templis sai nähtavaks tema lepingu laegas. No seal oli alguses, nägi Jumala troone ja lõid need välgud ja kõuemürinad ja värgid ja see mõttes on, et Jumal, ma ei julge sekkuda, kui sa arvad Võrus müristada, no eks sa siis mürista. Tead, et no mis ma siin ütelda saan sedasi, kui sinu troonilt tuleb see otsus. Aga siin on niimoodi, jälle taevas on siukene, tema lepingu laegas saab nähtavaks. Ja kui see nähtavaks saab, siis sündis välke, kõuemürinad ja pikselööke, maavärin ja suur rahesadu. Sa mõtle, mis tegelikult on see niimoodi, et vaata, kui taevas toimuvad need asjad, siis need asjad sünnivad siin. Jeesus, kui ta räägib nendest aegadest, ütleme, lõpuaegadest ja mis ta räägib, samamoodi räägib. Nendest maavärinatest ja näljahädadest ja kõikidest, mis ta räägib. Ja nii, et täitsa kokku läheb seda, mida Johannesele ka siis ilmutati. Ja no nii. Ja nii, et väga aukartusega olen suhtumas sellesse, mida Jumal on ka tegemas just selle kaudu. No nii, on hea küll, siin ma liigun edasi. No, 12. peatükk, noh, ütleme, räägib meile sellest suurest võitlusest seal lohe ja naise vahel. Sealtki oleks palju rääkida, metsaline tuleb merest, ma liigun mõned asjad edasi. Ja siis 14. peatükki juurde lähen. 14. peatükki ja 6. salmist hakkan juba võtma. Seal on niimoodi, et ingel, kes kuulutab ja räägib kõigile evangeeliumi. Ja nüüd on see selline lugu, et... Ja siis on räägitud sedasi, et kartke Jumalat, sest kohtumõistmise tund on tegelikult kätte jõudnud. Ja et Paabel on langenud või Paabel langeb, 14.8 on räägitud sedasi, et õigem öeldud sedasi, langenud on suur Paabel. Ja siis on 14.11 on hoiatus selle koha pealt, et igavene piin on nendel, kes kummardavad kas siis metsalist või kes on võtnud endale selle metsalise märgi. Ja noh, siin eelmises 13. peatükkis oli räägitud, et ei saa osta ega müüa. Kumbagi ei saa teha.
müüa sina ei saa ja osta sina ei saa, kui sul seda märk ei ole, tuleb selline aeg. Aga noh, muud inimesed olid ka, kes ei võtnud seda, nad ei saanud küll osta ja müüa, nad said lihtsalt elada ja süüa. Aga seda ei ole öeldud, et me elada ja süüa ei saaks. Aga osta ja müüa ei saa sellel hetkel lihtsalt. Mina ikka lohutan ennast sellega, et ei ole ma, noh, ütleme, mingi müügimees ja tänu jumalal osta saab, aga kui osta ei ole saanud, kui isegi raha ei ole olnud, siis jumal on toitu saatnud. Siis ta saadab kaarnaga või sa saad teistmoodi selle kuidagi ja osta ei olegi vaja, lihtsalt võtad ja ütled halleluuja. Ja sellepärast ärme üldse hirmu tunne nendes asjade ees, aga hirmu peavad tundma küll need, kes on selle märgi võtnud. Sest see on korduvalt tuleb järjest ainult see, et igavene piin. Võtta, noh, osad tahavad kõik need asjad veel teha, et ei ole igavesed asjad. Ja. Aga 14.11 ütleb. Ja nende piinasuits tõuseb igavesest ajast igavesti. Neile, kes kummardavad metsaliste tema kuju, ei ole hingamist päevale käelega ei ühelgi, kes võtab endale ta nimemärgi. Siin olgu kannatlikust pühadel, kes hoiavad alal Jumala käske ja Jeesuse usku. Ja siis on need endsed surnud, kes issandast surevad. No nii, 16. peatükist on räägitud nendest 7. kausist, mida välja valatakse, aga aeg on täis saanud ja tõuseme. Kui jumal lubab, räägin sorus edasi ja panen üles selle ka. Aga tõuseme ja oleme palmis. Amen.